Ӗнер Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ Чӑвашкредитпромбанкра укҫине тытакансен пурлӑхне саплаштарма пуҫланӑ. 390 ҫын хӑй укҫине илнӗ. 250 миллион тенкӗпе танлашнӑ ку хисеп. Банк пӗр уйӑхра мӗнпур ҫынна йышӑнма палӑртать. Кун пирки Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче Иван Моторин премьер-министр пӗлтерчӗ. Республикӑра укҫа паракан 11 пункт йӗркеленӗ. Вӗсенчен 300-шӗ Шупашкарта. Унсӑр пуҫне хӗрӳ лини ӗҫлет. Ҫынсем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусемпе шӑнкӑравлама пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех укҫа илме черетре тӑрас мар тесен маларах ҫырӑнма пулать. Килтӗм паян иртерех. Вам питӗ понравится турӗ мана. Лайӑх обслуживать тӑваҫҫӗ. Записаться та пулмарӑм. Калаҫрӑм та, как ват ҫынна мана илсе кӗчӗҫ те и хамӑн укҫана илтӗм. Мӗн чул ман унта накоплени пулнӑ. Чӑвашкредитпромбанкра 11 000 ытла укҫа хывакан пулнӑ. Вӗсенчен 1400-шӗ тӗрлӗ шайри организацисем. Ҫынсем саккунпа килӗшӳллӗн 1 миллион та 400 000 тенкӗ таран илееҫҫӗ. Шӑпах ҫакӑн чухлӗ нухрата страхлама пултарнӑ вӗсем. Кунта хӑйсен укҫине упранисенчен пӗр проценчӗн 400 ҫыннӑн е пӗрлешӗвӗн укҫи страхлакан пайран нумайрах пулнӑ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев.